इंडियन इक्विटी मार्केट्स अपने पॉजिटिव मोमेंटम को सस्टेन नहीं कर पा रहे हैं और साथ ही ब्रॉडर मार्केट्स की ब्रेथ लगातार डिटोरेट होती जा रही है। FIs आर इन रिलेंटलेस सेलिंग मोड एंड दे हैव सोल्ड मोर देन 6 लाख करोड़ रुपीस ऑफ स्टॉक्स इन द कैश मार्केट इन पास्ट 2 years। आखिर ऐसा क्या पेन पॉइंट है जो मार्केट्स को सता रहा है और क्या चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में? आइए डिस्कस करते हैं आज के सेशन में। वेलकम बैक टू द वीकली मार्केट अपडेट्स। आई एम शौरिक अडगावत। Even after repeated attempts, Nifty 50 could not sustain above 26,150 levels, and also the small caps and mid cap stocks are continuously sulking, with advanced decline ratio in the favor of declines. We also have observed a pattern of fast sector rotation, यानी आज किस सेक्टर में बाइंग नजर आ रही है तो कल उसी सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग हो रही है और कोई नए सेक्टर में पैसा जा रहा है। Irrespective of any positive development, FIs का सेंटिमेंट लगातार नेगेटिव बना हुआ है और वो हायर लेवल्स पे सेलिंग करने को तैयार हैं। The government and RBI both have tried to stimulate the economy by their efforts, as government has cut down the tax rates and then followed by GST reforms. साथ ही RBI ने भी मॉनेटरी ईजिंग के साथ लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए CRR और रेट कट भी किए, but still markets are failed to respond. India is still the fastest growing emerging market economy with more than 8.2% of real GDP, and still we are not able to attract FIs for investments. Earlier we have had the issues of higher enriched valuations and less earnings, but in the recent earnings season we have seen that finally the downgrades of earning has stopped and we have seen some kind of uptake and results were better than what we have expected. Still markets are waiting for that long awaited rally which we have not seen in past 1.5 years in Indian equity markets. साथ ही AMFI द्वारा रिलीज किया नवंबर का म्यूचुअल फंड इनफ्लोज का डेटा क्लियरली इंडिकेट करता है that retail investors' faith is still intact in the markets. As you can see on the SIP flows, there are still 29,445 crore, which is only 0.3% less than the previous month. साथ ही इक्विटी म्यूचुअल फंड इनफ्लोज 29,911 करोड़ पे आए हैं, जो कि मंथ ऑन मंथ बेसिस पे 21% का राइज है। All this data clearly shows that mutual funds and domestic institutions are pouring money into the equity markets, but FIs are not ready to invest at these levels. So even after all the positive developments, why Indian markets are not responding to it? The only one reason I could see is the absence of US-India trade deal. Yes, this deal is very important for India. नैरेटिव और स्टेटमेंट्स चाहे कुछ भी सेट किए जाएं, बट ये डील इंडिया के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड इंडियन गवर्नमेंट्स आल्सो अंडरस्टैंड इट। दैट इज व्हाई वी हैव बीन इन कंटिन्यूअस नेगोशिएशन विद US फॉर टू हैव अ डील इन प्लेस, बट फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली वी डोंट हैव एनी कंक्रीट अनाउंसमेंट सो फार। आइए समझते हैं कि ये ट्रेड डील इंडिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। सो टॉकिंग अबाउट द प्री टैरिफ एरा, India used to have around $220 billion of trade with the USA, and it was a trade surplus of around $40 billion with USA, and both countries wanted to take this trade to $500 billion, and this $500 billion का target अगर कुछ सालों में achieve हो जाता है तो it will add around 50 to 60 BPS to our GDP, and that will support the long-term goal of Indian GDP to sustain above 7%. But at the same point, India don't want to lose its strategic autonomy, and that is why we have been doing bilateral trades with a lot of countries. But still, we are very much hopeful that we'll have a deal, and we very much require this deal to happen. Certain people also talk about that we are having a deal with Russia, but we cannot compare Russian trade deal with US trade deal, as with Russia we only have a trade of around $50 billion, which we want to take up to $100 billion. But in case of Russia, we have a trade deficit because we only import a lot of energy and defense from Russia, and in return Russia doesn't take much of our goods. So comparing US trade deal with Russian trade deal is like comparing apple with the oranges. Now let's see what is happening on the geopolitical side. So even after a lot of negotiations and Trump administration push, the Russia-Ukraine deal cannot be materialized so far. Now as per the recent development, that Ukraine has agreed to forego its long pending dream to become a member of NATO. But at the same time, Russia is not agreeing to evacuate the disputed territories. If you see the map, you will understand that how this is very important for Russia to keep these territories in its control. अगर आप मैप में देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि यूक्रेन की ये 4 टेरिटरीज रशिया के लिए कितनी इंपॉर्टेंट हैं। जो लोहांस्क, डोनेट्स्क, ज़पोरिज़िया एंड खेरसोन, ये चारों टेरिटरीज क्रीमिया से जुड़ती हैं और एक्सेस देती हैं रशिया को सी ऑफ अज़ोवे और ब्लैक सी में, विच ऑल्सो इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट प्रोवाइड्स एक्सेस टू रशिया फॉर ए 12-month ओपन पोर्ट विच इज सेवेस्टोपोल. Now US is also getting very impatient and putting tremendous pressure on Zelensky to agree on the deal before the Russia changes its mind. Earlier, US has also warned Russia to put fresh sanctions in case it doesn't agree to the peace deal.
Now let's discuss about another important geopolitical development, that is Venezuela crisis, where US has deployed its forces heavily and surrounded Venezuela from all the sides. The idea is to cut all the Venezuela oil to go out, so to cut the revenue stream for the Venezuelan president. And we all know that President Trump doesn't like the current president of Venezuela, the Nicolas Maduro, and it seems that he has been surrounded from all the sides. There is one more interesting angle to it. The leader of opposition of Venezuela, Maria Corina Machado, who coincidentally won the Nobel Peace Prize also and dedicated it to Trump, said that Maduro's days are numbered and it is in his favor to do this by dialogue. मतलब साफ है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प चाहते हैं कि निकोलस मडुरो स्टेप डाउन कर जाएं और वो लीडर ऑफ अपोजिशन जो है पावर में आ जाए, एंड व्हिच क्लियरली सेज दैट दे ऑलरेडी हैव सम काइंड ऑफ अलाइनमेंट विद द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन. At the same time, a lot of media houses are covering that this conflict is not about the oil, as US already producing much more oil than the Venezuela. बट एक बात का ध्यान रहे कि वेनेजुएला की ऑयल रिजर्व्स वर्ल्ड में सबसे ज्यादा है, और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यूएस की रिफाइनरीज के लिए जो हैवी ऑयल चाहिए दैट ओनली कम्स फ्रॉम 3 countries which is रशिया, कनाडा एंड वेनेजुएला. So having executive control on Venezuela definitely gives a upper hand to US. साथ ही वेनेजुएला में अपनी executive power show करके US is giving a clear signal that in the Western Hemisphere, Northern and Southern America, US is still holds the upper hand. Now let's see how the markets have performed this week. As I have been discussing that Nifty 50 and Bank Nifty as the part of the frontline indices, they have remained mostly range bound, and even after repeated attempts, Nifty could not maintain to stop and close above 26,000 levels. आज की रिकवरी के बावजूद भी Nifty 50 वीक ऑन वीक बेसिस पे करीब 0.5% की कमजोरी के साथ बंद हुआ, वहीं Bank Nifty में भी 0.29% की कमजोरी देखी गई. Now talking about mid cap and small cap indices, just because of the today's recovery, both the indices have managed to close in the positive territory, but with neutral gains of 0.05% and 0.12%. But the important point to consider here is that on one side, frontline indices like Nifty 50 and Bank Nifty are hovering around its all-time highs, whereas small cap index is still almost 10% low from its all-time highs. सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस की बात करें तो मेटल सेक्टर क्लियर आउट परफॉर्मर रहा विद मोर देन 3.5% ऑफ गेन्स ऑन वीक बेसिस. नंबर 2 पे कंज्यूमर ड्यूरेबल्स विद 2.94% ऑफ गेन्स, और नंबर 3 पे रहा आईटी सेक्टर व्हिच वाज द आउट परफॉर्मर फॉर द प्रीवियस वीक, बट दिस वीक इट हैज कम ऑन द थर्ड पोजीशन विद 2.42% ऑफ गेन्स ऑन वीक बेसिस. अगर नेगेटिव सेक्टर की बात करें तो मीडिया सेक्टर 1.17% के नेगेटिव रिटर्न्स के साथ बंद हुआ, वहीं प्राइवेट बैंक्स में भी हल्की कमजोरी दिखी और फ्लैट मोड पे 0.2% के नेगेटिव रिटर्न्स के साथ बंद होता नजर आया. Now let's see how the international indices and markets have performed. अगर यूएस की बात करें तो डाउ जोन्स इस हफ्ते करीब 1% के नेगेटिव रिटर्न्स के साथ बंद हुआ, वहीं नैस्डैक ने 0.7% के नेगेटिव रिटर्न्स दिए. डैक जर्मनी भी फ्लैट नोट पे बंद होता हुआ नजर आया विद ओनली 0.2% ऑफ पॉजिटिव गेन्स. Now let's see how the institutions are placed for this week. Past 2 days में FIs की तरफ से कुछ पॉजिटिव एक्शन नजर आया, जहां उन्होंने कैश मार्केट में करीब 1,1500 करोड़ की कैश बाइंग करते हुए नजर आए, बट ऑल इन ऑल वीक ऑन वीक बेसिस पे दे हैव सोल्ड अराउंड 3,000 करोड़ रुपीस ऑफ स्टॉक्स इन द कैश मार्केट. वहीं डीआईज ने ओवर कंपनसेट करते हुए 10,207 करोड़ की इस बाइंग इस हफ्ते करी. If we talk about the derivative positioning, FIs are still very much short on the index futures. What we have witnessed is the 97% shorts with net 1.65 lakh of net shorts on the index futures. Going forward, this is going to be very interesting to watch that with 97% of short positions on index future, with somewhat recovery, they are going to cover these or going to add more. But FIs का stance एकदम clear है that they are not interested in buying Indian equity markets at these levels at least. So we have to be very watchful that if any trigger comes, how their stance will change or not. Now let's see how the commodities have performed this week. Silver is a clear winner with more than 7% of gains on week basis. Silver ने MCX पे 2 लाख के लेवल क्रॉस करने के बावजूद भी इसकी तूफानी तेजी थमने का नाम नहीं ले रही है, and now it is hovering around $65 level on the इंटरनेशनल मार्केट्स. वहीं गोल्ड भी इस हफ्ते पॉजिटिव गेंस के साथ बंद हुआ, पर न्यूट्रल टेरिटरी में 0.5% के गेंस के साथ ही वीक ऑन वीक बेसिस पे बंद होता हुआ नजर आया. अगर ब्रेंट क्रूड ऑयल की बात करें तो इस हफ्ते भी ब्रेंट क्रूड के प्राइसेस में नरमी देखी गई. वीक ऑन वीक बेसिस पे 2.71% के नेगेटिव रिटर्न्स क्लॉक किए, ऑल्दो वेनेजुएला क्राइसिस के बाद भी ब्रेंट क्रूड प्राइसेस में कोई अपटिक नजर नहीं आ रही है. India's November trade deficit have widened by $24.53 billion, with imports at $62.66 billion and export at $38.13 billion.
Also, India has signed a bilateral trade with Oman, offering 98% of Indian export goods at 0% tariff. To boost the trade, investment and Middle East tide, and this development has come into foray after the recent visit of Indian Prime Minister Narendra Modi to Oman and other Middle East countries. Now let's see what stocks are in news. In a recent positive development, Shriram Finance have offered 20% stake to a Japanese institutional bank, MUFG, marking one of the largest foreign investments in India's financial service sector, and this deal will give 39,617 crore rupees of preferential issue to the Japanese bank. In another development, RBI has approved the HDFC Group to acquire 9.5% stake in the IndusInd Bank. In a negative development, the already battered stock of Ola Electric have seen some more negative side as the Bhavish Agarwal, the promoter of Ola Electric, have sold 2.2% stake, which comes to 324 crores over 3 days to repay the promoter loans and release pledged shares. This is it for this week. We'll come up with more information next week. Till that time, stay tuned with us. Thank you so much. Jai Hind.